Hello loite ho, tuni kho jong hi kihilna thei tah khat in nasei kit ding u ahi. A movie hung kipat na hin classroom a hin Jim kitipa hi a-oijapa uvin ato tah hin jep kit tan ajep in ahile, Jim in jong a-oijapu koma chun kato chu ha jep in tin asei jin ahile, hiche pet a chun kikhenna bell hi ahung ging tan ahi. A-oijapu uvin jong Jim koma chun aban kit lang tin le ha jep ma kajep ding tai tin hitia chun ahung kikhen tauvin ahi. Jim le aloi ho jong chu basketball kichem thanom ahiuvin, amaho jong hi school kikhen jou uva hin ahung potdoh uvin ahile, Jim le aloi ho hi beri ho hi achep jiuvin, chuteng le khamna thei ho hi puna hin adeh koh jiuvin, hitia chun anah jiuvin hinkho hi amang uvin ahi. Jim hi basketball kisem cha thanom mi ahin, ama hi gollhang khangdong chapang cha ahin ahi. Hijeh chun team dang ho toh hin kichem khom ding ahin, amaho hi akigong tauvin, akichem pan tauvin ahi. Hitia chun a team dang ho toh hin akichep jing lai uva hin, alangkhat a hin Jim aloipa khat hi team dang ho umna local lang hin ache in, sum le pai ho chuteng le apung ho thil man tamtam ho chu agaguh in ahi. Aguh jou phat na chun ama jong hi kihetmo sah tah in apotdoh tan ahi. Hitia chun amaho jong kichep chai phat uva chun ahung potdoh uvin ahile, polang a hin team dang ho chun Jim koma hin kathil kalo ho hi nangho guh hi neipeh uvin tin asei tan ahile, Jim in jong keihon kahepha pouve tin asei vanga chun atahsan pouvin, amaho hi ahung kina tauvin ahi. Jim in jong aloi ho toh chun kithu in a team dang ho chu voh kit tan avoh uvin, hitia chun ajam mang tauvin ahi. Jan a hin Jim jong hi Bobby kitipa hi hospital a umna hin aga kimupin ahi. Bobby kitipa hi basketball kichem thanom mi ahin, Jim hin kum 3 ahi a pat na hin Bobby hi ana kiloipin ana he in ahi. Hijeh chun amani hi akingailu lheh lhon in, Jim in jong Bobby koma hin hospital a na um um nakhop lou ham, hungin polang hin potdoh hite atin. Jim in jong Bobby chu kitolna ho a hin ahin sondoh in, tia chun polang a hin agavapi tan ahi. Hiche a chun Jim in jong Bobby koma chun lampi panga numei um ho chu hitia chun avetsah in ahile, Bobby in jong Jim koma chun katha anom poi tin, hiche phat na chun Jim in jong Bobby chu hospital hin agale thah kit tan ahi. Aniseh hin Jim le aloi ho hin hinkho nomtah hi amang uvin, amasang uva ipi hung lhung dem ti hi ahepha pouvin ahi. Jim jong chu hitia chun basketball kichem thanom mi ahi jeh a chun, hiche seh chu hilouva chun lekha jih ho lang ho jong hi apontho lheh jengin ahi. Anu hin aniseh hin hospital hin na atong jin hinkho hi amangin ahile, alangkhat na aloipa Bobby chu aleiset hinkho hi ana bei tan ahi. Bobby thina langa chun Jim jong hi agache in, Jim jong hi Bobby thilung koma chun atouvin, ipi ti tuta neidalhah ham, nang tabang bang kihi nom a, hibang nakingai ja tin Bobby thilung koma chun atouvin akap kap jing tan ahi. Jim hi aniseh hin aloi ho toh hin akiloi jin, khamna thei ho hi ana ne jing ji tan ahile, aniseh a chun Jim hi akigel gel jing jin, tuni kanehna hi achaina hiding tai tin asei jin, hinlah ajing hung hi kit tengle hitia chun khamna thei ho chu ane kit jin, ajing hung hi kit tengle tia chun ane kit jin ahile anga thei tapon ahi. Hiche phat na chun ama jong hin sum le pai ho hi aneilou phat na hin mi thil ho hi achom pan tan ahi. Jim jong aniseh a khamna thei a alop phat na chun in a hin jong akham ji tan ahile, thil lunggel dang dang ho hi agel jin, abang khat tengle pahcha lei lah hin aum jin, abang khat tengle ahinkho chu nom asa lheh jengin ahi. Hijeh chun ama hin hallucination thil dang dang ho hi alungmit a hin aga mu jin ahile, anu hi alung akham in Jim kom hin ipi nati ham, nadamlou ham tin hitia chun anu hin achapa chu adongin ahile, hinlah Jim in jong donbutna ima neokhat jong anei pon ahi. Nikhat Jim le aloi ho jong sum le pai neilou phat uva chun mi chom ding hin akigo tauvin ahi. Hi lampi a hin tehsepi khat hi ahungin ahile, Jim le aloi ho in jong tehsepi nu chu aman uvin, sum le pai aneilou go ho chu alahpeh uvin ajam tauvin ahile, hiche pet a chun Jim aloi ho khat hin tehsepi chu voh kit tan avoh in ahile, Jim hi alung ahangin mi chung hin khut nalha e tin aloipa chunga chun alung nommo in ahi. Jim le aloi ho jong chu houin a hin agache uvin, pastor pa koma hin mun khat a hin achangseh hin aumsah jiuvin, mi koma ahilouva le alunggel ho midang koma aseidoh theilou ho chu pastor pa koma aseidoh na ding uva chun chance ape tauvin ahile, hitia chun Jim jong akigel gel jengin, khamna thei a kangah nom ho chuteng le khamna thei a kabol ho hi pastor pa koma kalunggel kaseidoh dem tin hitia chun akigel gel in ahile, chomkhat jou phat in ama jong seilou hin ahung potdoh kit tan ahi. Jan hin Jim jong hitia chun hinkho amangin akigel gel jing jin ahi. Hinlah ahinkho man dan chu anu in jong ahethem thei pon, aniseh hin anu hin achapa hi chapa chang khat na nei ahi jeh a chun achapa ding agel in ahile, alungboi lheh jengin ahi. Jim jong ane seh chun hiti chun khamna thei ho chu ane ne jing jin ahile, nikhat hi khamna thei aneh pet in hin, a oja ho khat hi ahung in ahi. A oja pouvin jong Jim koma chun, kei hi hinkho nom nei manpi in, chuti ahile na deidei na ngai ngai kapeh ding ahi tin, hiti chun Jim chu suhset ding agu in, hiti chun akichepna gu tan ahile, Jim chu alung ahang in, a oja pu chu avoh kit tan avoh in ahile, a oja pu jong ana thi ahung doh in, a oja pouvin jong Jim koma chun, tua i umchan lhon hi koima chu komin sei hih in, sum na deidei kila in lang, hiche hi eini chungchang thu hi ti hin kichaisah tan tin, hiti chun Jim chu sum apen adalha tan ahi. Jim jong alangkhat na hin aloi ho toh hin basketball kichep khompi ding hin team dang ho toh hin akigong tauvin ahile, aloipa uvin Jim koma chun, na kichep masang uvin khamna thei ho hi bol hih uvin tin aseipeh in ahi. Hinlah Jim hin angai pon, akichep masang uva hin Jim le aloi ho chun khamna thei ho chu, lou chang ho chu ane kit tauvin ahi. Hiti chun amaho jong ahung kichem pan kit tauvin ahile, Jim le aloi ho chun akichem hoimo lheh jing tauvin ahi. Jim chu ju ngol vei hilou le khamna thei ngol ahi tah jeh a chun, ahilou louva chun lunggel ho hi anei jin ahi. Jim aloi ho khat jong chu mun khat in akitung in aloipa Jim kichep ho chu aven ahile alung hi adong lheh jing tan ahi. Hiche pet a chun principal pau le chuteng le police mi themkhat hi ahung uvin Jim ho chu lou le ai a khamna thei a hitia hinkho aman chu ahet phat uva chun ache uvin Jim ho locker chu acheck uvin ahile lou le ai khatcha amu tapouvin ahi. Ajeh chu Jim le aloi ho hin akichep masang in lou chang ho hi ana ne chai tauvin ahi. Hiche phat na chun a principal pau hi alung ahang in school a pat in anodoh tan ahi. Hitia chun a oja pouvin jong nang hi tuni a pat na kanodoh tai tin asei tan ahile Jim in jong nang in nei nodoh hilou a kei le kei kapotdoh ahi tin hitia chun a principal pau le a oja pu koma chun asei jin a oja teni chu akinah pen hitia chun adalha tan ahi. Jim jong aniseh a chun hitia chun biri ho hi achep jin a hinkho man chu aniseh a chun khamna thei a chun akal cheh cheh tan ahile, ama hi alung jong hi adong lheh jing tan ahi. A in alhun a hin anu hi alung ahang in, anu in ipi jeh a na principal pau na oja hovin nanodoh ham tin achapa chu adong tan ahile, Jim in anu chu imacha donbutna anei pon ahi. Hijeh a chun anu hin chapa chang khat na anei ahi jeh hin achapa hi a-it lheh jing in ahi. Hijeh a chun anu hin in a lou le ai ho, asel ho chu ana ladoh in hiche lou chang hi vitamin ham ole ipi ham tin achapa chu adong in ahile, achapa chu Jim in jong anu chu akinah pen hitia chun apotdoh tan ahi. Anu chu alung ahang in in chunga pat na chun trophy ho chu ana selhah pen ahile, Jim koma chun hung kile kit tahih in, in in jong hung kithah kit tahih in tin achapa chu aphoh in ahouse tan ahi. Hiche pet a chun Jim in jong a trophy chu akichoi in thipbeh chan a in u chu adalha tan ahile, hinlah alangkhat na anu hin achapa hinkho man chu agel in ahile alai in in akap kap jing in ahi. Jim jong hitia chun suhna ding helou va chun hinkho hi amang in lampi pang ho hin avah le jin mi kom hin sum le pai ho hi akithum le jin ahile, koima in jong Jim chu sum le pai jong ape nom pon ahi. Jim jong hitia chun suhna ding ahelou phat in aloi ho koma ma hin ache kit tan ahi. Aloi ho toh hin mi gari ho hi akal hong jiuvin, gari ho hi akijoh son jiuvin, hiche sum le pai ho a chun khamna thei number 4 ho hi akichoh jiuvin, hinkho nom tah hin amang jiuvin ahi. Hitia chun number 4 ho hi aneh chai teng leu hin amaho hi mi in a hin ache jiuvin, sum le pai ho hi aga gu jiuvin, nei le gou ho hi aga chom jiuvin ahi. Nikhat hi Jim le aloi ho jong hi mi thilgu a hin mi in khat a hin aga lut uvin ahile, hitia chun meithal khat hi ana um in aloipa chun kichepna ahi jeh in hitia chun aloi ho dang ho chu totna hin anei nei jing in ahi. Alangkhat na aloipau khat hi hitia chun khamna thei hi aha neh val phat na chun ama hi phalou helou vin hallucination, lunggel dang dang ho hi ana nei tan ahi. Hitia chun aloi le pa, Jim le aloipa hin iti ahou vang a chun aloipa hi kho ahe tapon ahi. Hiche phat na chun Jim in jam ta hite tin aloipa chu adalha lhon in ajam lhon tan ahi. Hiche pet a chun police ho hi ahung uvin Jim aloipa chu aman tauvin ahi. Jim le aloipa jong hotel a hin atou pet lhon ahin, TV a hin aloi khamna thei a lop lou pa mi pha pa chu ahung kivetsah in ahi. Ama hin anu le pa koma hin kipa thu asei jin ahi. Ajeh chu ama hi basketball international a hi select ana mu ahi tan ahi. Hiche chu aven ahile Jim hin ama tabang hi kei hinkho hi hile ong tin akigel in ahi. Hinlah Jim hi aniseh hin ahinkho mandan chu achom cheh cheh jeng tan ahi. Hitia chun ama hin nikhat hi jan khat hi anu hi agave in ahile, anu hi kiseimo tah in in a hin thil ho hi achoilut in ahi. Hinlah Jim in anu chu ahou ngam lou phat na chun thipbeh chan anu chu ahin dalha tan ahung potdoh kit tan ahi. Jan a hin pasal khat in Jim hi avoh kit tan avoh in Jim koma chun kadongmanu hi nang jeh a thi ahi tin asei ding ahile, Jim in nadongmanu chu kei jeh a thi ahipoi, louchang aha neh val jeh a asunga digest lou jeh a thi ahi tin asei jin ahile, hiche pasal pa chu alunghang in Jim chu avoh kit tan avoh in inchung langa pat na chun anoi lang hin ason lha tan ahi. Hiche pettah chun Jim hin hallucination, lunggel, lungmit na hin ajat chom chom hi anei kit tan ahi. Abang khat le basketball akichem jeh in, abang khat le basketball uniform hoi tah tah hi akivon jeh in, net ho jong chu meikong hin aga amu jin ahi. Hitia chun Jim in jong lunggel jat chom chom anei jin, ahinkho chu abang khat teng le anu toh hin kipah tah in hinkho amang dan ho chu aga amu jin ahi. Hitia aum pet na chun, phulou helou hin Jim koma hin pasal upa khat hi ahung tan ahi. Hiche upa pa in jong Jim chu ave in ahile alungset in angailu lheh jeng in Jim chu a in lang uva hin ahin kipui tan ahi. Hiche phat na chun Jim hi ahung khangdoh in ahile alung adong lheh jeng in ipi ti laiya kaum thei ham tin hitia chun asei jin ahile, hiche mipa chun chulaiya hi naphat tokah seh a nakihen le jail a um toh nabah ding ahi tin hitia chun asei tan ahi. Ajing jingkah hin Jim jong alupna a pat in ahung kitangdoh in ahile alu a na asah in hitia chun von ho hi akivon in apotdoh gu tan ahi. Hiche pettah chun ahuhdoh pa chun Jim koma chun nang hi hoimacha nache thei lou ding, laiya bou naum ding tin aseipeh tan ahile, hinlah Jim chu alung ahang in anom pon ahi. Ajeh chu ama hi number 4 nikhat cha aneh lou ahile ahinkho hi athi tabang a um ahi tan ahi. Hiche phat na chun amani chu ahung kinah lhon tan, ahung kidel lhon tan ahile Jim jong ahuhdoh pa chu avoh kit tan avon in hitia chu akinahpi tan ahile, hinlah Jim chu lou le ai neh ahi jeh a chun atha alhasam in alhom lheh jeng in ajou pon ahi. Hichea chun ahuhdoh pa hin Jim koma chun lai hin um thim beh beh in, laiya na um ahile nadam nathei pen ahi tin hitia chun Jim koma chun aseipeh tan ahi. Ajing jingkah hin upa pa in jong Jim chu nehthei ho hi ahin choipeh in, lai hin ana um thim beh in, kei natonga kache ding hin ana potdoh hin, lai hi potdoh na ding, jamdoh ding gu jongle chun najamdoh thei lou ding ahi tin aseipeh tan ahi. Hiche phat na chun Jim jong hi achangsen aum in ahile, ama hi number 4 ne mi ahi jeh a chun aum thei pon, ati alu hi athah jeng in, hitia chun thil idang dang, thil dang dang ho agel vang a chun alung a hin imacha himhim aum pon, number 4 bou chu aum tan ahi. Hiche phat na chun Jim hi akitom in louchang ho hi ahol in, sum le pai ho hi ahol in ahile khatcha amu tapon ahi. Jim jong chu in a pat na chun ahung jamdoh in numei khat kom in achen, hiche numeinu koma chun sum athum in ahile, numeinu jong chu akigel gel in chomkhat jou phat in kisah tah hin abag a pat na hin chandi khat hi ahin ladoh in ahi. Hiche chandi alahdoh chu Jim koma hin, hichea hi ipi nakichoh jou ding hinam tin hitia chun Jim chu eng louvin adai jin ahile, chomkhat jou phat in hiche a chandi choi jong chu Jim khut na chun pilou a chun tol a chun asel hah peh tan ahi. Jim jong alung ahang in hiche nu koma chun, nang hi mi kijoh nahi in, nathil ho, na umdan ho, nahin dan ho hi kahet soh kei ahi tin asei jin ahile, Jim jong tol a asum asel hah peh chu aladoh in aga ve in ahile, number 4 kichohna kham jong ahipon ahi. Hiche phat na chun Jim chu alunghang in, nang hi mi kijoh min ta, nang mi chavai nahi bou ve tin hitia chun khatnu chu ahouse jah jah in asam jah jah jeng tan ahi. Hiche phat na chun Jim jong number 4 kijoh ho umna a chun ache kit tan ahi. Nikhat hi Jim jong sum le pai neilou phat in hin ama hi atahsa akijoh tan ahi. Washroom a hin tehsepu khat toh hin hinkho nom hi amang khom lhon tan ahi. Tehsepu in jong Jim chu kichepna hin anei jin, adeidei hi atahsa chung hin abol tan ahi. Hitia abol jou phat na chun Jim in jong tehsepu koma chun sum le pai ho hi ahin kilah in ahin dalha tan ahi. Hiche phat na chun asum le pai ho a chun number 4 kichoh hin aloipa toh hin apot lhon tan ahile, hiche number 4 joh pa chun ahilou lou hi Jim teni hi akichoh sah tan ahi. Hiche phat na chun Jim teni hin ahetdoh phat na hin number 4 joh pa chu adel lhon tan ahile, inchung lang hin akaltou tauvin ahi. Phulou helou a chun Jim aloipa chun number 4 joh pa chu inchunga pat in ason lha kha tan ahile, number 4 joh pa chu inchunga pat in akitang lha in aleiset hinkho abei tan ahi. Hiche phat na hin Jim hi alung ahang in, Jim in hung in jam ta hite tin aloipa chu iti akou vang a chun aloipa hin khoh ahe tapon ahi. Hitia chun amani jong ahung jamdoh lhon in ahile, lampi a hin police ho in aloipa chu aman tan ahi. Jim jong suhna ding ahetlou phat na chun anu kom hin achen, anu hin kot ana kilchah bet jengin ahi. Jim in jong anu kom a chun, Henu, lungset tah in kot hi hongin, sum le pai themkhat beh neipeh in, tu chunga hi achaina mong mong hi ding tai, tin aseijin ahile, hinlah anu hi anom pon ahi, kot jong ahonpeh pon ahi. Hinlah anu in jong achapa hinkho man chu agelin ahile, alung aseh in, hiche phat na chun achapa khankho ding gelna in police ho hi akouvin, achapa chu police ho hi amatsah tan ahi. Jim jong hitia chun police ho hin ahung man tan ahi. Anu in jong achapa chu alungset angailut lheh vanga chun akhankho ding agelin ahile, police ho khut in um hen lang hile ahinkho hi kihuhdoh joh inte tin agel tan ahi. Hiche phat na chun Jim jong chu lha gup lang hi jail a hin aumin ahi. Jail a um sunga hin alekha sut ho chu asunsun jengin ahi. Ama jong lha gup ahung kichai a hin jail a pat in ahung potdoh tan ahile, Jim jong aloi ho khat kom hin agachen, aloipa kom hin, Golpa, tuni kho a hi pat na hi khamna thei kiti ho kaneh lou ding ahitai. Kanu deilam a hinkho kaman ding ahi, tin hitia chun ama le ama hinkho hi ahung kisempha tan ahi. Hiche nikho a pat na chun Jim hin hinkho thah hi amangin, anu deilam tah hin hinkho hi amang tan ahi. Ahinkho thusim chu lekha khat diary a hin ajih in, hitia chun mipi lah hin asimdoh in ahile, angai jouse chun Jim hinkho chu alungset uvin akipapi lheh jeng uvin ahi. Hiche a pat na chun Jim hinkho hi athusim hi ahung kichai tan ahi. Na ngainom ahile like, share le subscribe eina bolpeh kit in.